gromovniće. Poserem ti se na kvrgu. Poserem mu se po onog loja što ga luči, što mu mala siše. Posiše mi tvoja keva, ustate jebem, vidio. Gordano. Tvoja keva, ustate jebem, vidio. Gordano. Jebo sam ti mater malu. Preko drinašku da sam ti jebao tebi majku. Usta da jebem onu krvavu, onu seljanđuru iz budaraca, tamo dakle već. Jebo sam ti mater. Mi, Vajduga, futože, razdao sam ti pičkurinu onu raspolu. Raznesem ti lebac onaj neradnički. To... puši ga bre. Što je reći, dovodi u pitanje. Ti mater. Jedi bre u pičku materinu. Ti jebo mater gadno. Ajde, ajde. Ja, kad ne bi kiša padala! Miloše! Šta je, Vanke, si pukao kao pička, ustate mrtva jebem. Stisni enter, Miloše! Mosare, jebem ti u dupe, stisni enter! Majmune, ti Vanke, stisni enter. stisni enter, jebem ti mater grbavu, ja dupu raspalu. Mi smo sine u... Ja sam stisni enter. A u sine, kaže... Ma tako je bre, samo po pički ustate mrtva jebem, pragujevačka. A Miloš da mi se nasisa kurčine, one raspale usta te Usi jebem. kurac, jebem ti u debelo. Jel ti govne bre! Jebem li ti lebac u pičku, ja da ti jebem debel, ja masno. Tako. Pa ne nego da ti titram jajca, jebem li te. Sve bre, Karinu bre, pičko jedna raspala bre, mala bre. Pomeri se! Jovanke, majke ti ga nabijem u pičku. Puši kurac, ne radiće mrtvo. A dva majmuna su se dogovorili, kao kurve mene da karaju, znaš. Dogovorim ti se po mami. Evo kinu pičku. Nemoj da me guraš! Pa brate, hoću da prođem, ostane jebote trafik! Jebem te usta debela da Bog da te rak stegu u debelo crevo te stegu. Šta je Miloš? Beži! Ko je prvi? Šta Prvi bre, jebem li ti mamu bre u pičku? Mamu ti jebem u pičku! Majmuna kvrgavog da userem. Ne može ovaj auto go. Ne možeš bre, ustate jebem ja. A puši ga bre, nalučim ti kvrgetinu onu raspolu na nosu. Evo sve. Kutože, ti snima kanturina ona raspala, ona... Snima ti mater, porni sa mnom. Mi ti mater. Radiš kako sam te desirao, majke ti ga nabi. Pa dresiram ti mamu da klekne kad ja dođem. Ti